El sol de la mañana se filtraba a través de las persianas de la cocina, dibujando rayas doradas sobre el suelo de baldosas frías. Rayo yacía en su rincón habitual, junto al refrigerador que zumbaba como un insecto gigante. Su pelaje gris plateado captaba la luz de manera que parecía vibrar, y la mancha negra en forma de rayo sobre su ojo izquierdo se recortaba nítida contra el resto. Había dormido allí toda la noche, como siempre, con la cabeza apoyada en las patas delanteras, vigilando la puerta por donde entraban los humanos con sus olores familiares, café recién molido, jabón de lavanda de la madre, el sudor metálico del padre después del trabajo, pero esa mañana algo era diferente. El aire estaba cargado de un olor nuevo, dulce y lácteo, mezclado con un toque de talco y algo más primitivo, el miedo suave de un ser diminuto. El bebé. Había llegado hacía 3 días, envuelto en una manta rosa que olía a hospital y a lágrimas de alegría. Rayo lo había olfateado con curiosidad la primera noche, acercando su hocico húmedo al Moisés improvisado en la sala. El pequeño había agitado sus puñitos, y Rayo había sentido una oleada de protección instintiva, como cuando guardaba los juguetes de los niños del parque. Ahora, en la cocina, el olor del bebé lo invadía todo. Reemplazaba el aroma terroso de sus propias patas, el rastro de las caminatas matutinas por el parque donde perseguía ardillas. Rayo levantó la cabeza, las orejas erguidas. Los humanos estaban despiertos. Escuchó el crujido de la cama en el piso de arriba, el llanto intermitente del bebé que se convertía en un gorgoteo. La madre bajó primero, con el cabello revuelto y ojeras que olían a noche sin dormir. Llevaba al bebé en brazos, envuelto en una manta que aún conservaba el calor de su cuerpo. SHH, mi amor, ya viene el desayuno, susurró ella, balanceándolo suavemente. Rayo se incorporó, la cola golpeando el suelo con un ritmo lento y esperanzado. Se acercó, hocico extendido, inhalando profundamente. El olor del bebé era abrumador, leche materna, pañales limpios, un hilo de saliva dulce. Quería lamer esa mejilla rosada, marcarlo con su esencia como hacía con los cachorros de la camada que nunca tuvo. Pero la madre se apartó un paso, instintivamente. No, Rayo. Ahora no. Esas palabras cayeron como una pata pesada sobre su lomo. Rayo se detuvo, confundido. Siempre había sido, ven, Rayo, buen chico. El padre entró entonces, con la camisa arrugada y el rostro tenso. Olía a estrés, a café amargo y a algo más afilado, miedo. Se detuvo en la puerta, mirando al perro y al bebé alternadamente. Ana, tenemos que hablar de esto, dijo en voz baja, pero Rayo captó la vibración en su tono, como un gruñido reprimido. La madre suspiró, acomodando al bebé en la silla alta que habían comprado la semana anterior. El pequeño pataleó, riendo, y un chorrito de baba cayó sobre la bandeja. Rayo se acercó de nuevo, atraído por ese sonido juguetón. Recordaba cuando traía pelotas al parque, como los niños reían igual. Extendió la lengua para lamer la gota, pero el padre lo interceptó con una mano firme en el cuello. No. Espetó. ¿Ves? Esto es exactamente de lo que hablo. Rayo retrocedió, las orejas pegadas al cráneo. El agarre no dolía, pero el rechazo sí. Olía el pulso acelerado del padre, el sudor frío en su palma. La madre intervino, con voz temblorosa. Carlos, no grites. El bebé, mira, Ana. Es un perro grande. Mestizo. No sabemos cómo reaccionará. Ayer leí en internet sobre casos, mordidas, celos. No podemos arriesgarnos. Las palabras flotaban en el aire como humo denso. Rayo no entendía, mordidas, o celos, en el sentido humano, pero captaba la esencia, peligro. Él era el peligro ahora. Se acurrucó en su rincón, observando cómo la madre preparaba el biberón. El vapor subía, cargado de leche caliente. El bebé gorgoteaba, ajeno a todo. El día transcurrió en una tensión palpable. Rayo intentó acercarse varias veces. Al mediodía, cuando el bebé dormía la siesta en el Moisés de la sala, por la tarde, durante el paseo familiar por el jardín trasero. Cada vez, una mano lo apartaba, una voz lo reprendía. Quédate ahí, Rayo. No tan cerca. Los olores se acumulaban en su pelaje, frustración humana, llanto del bebé cuando tenía cólicos, el aroma metálico de las lágrimas de la madre. Al atardecer, mientras el sol teñía la cocina de naranja,
los padres se sentaron a la mesa. Rayo yacía debajo, esperando migajas como siempre. Pero no cayó ninguna. En cambio, susurros, el refugio municipal. Dicen que son buenos con adopciones. No, Carlos. Es parte de la familia. ¿Familia? Ana, ahora hay un bebé. Prioridades. Mañana lo llevamos. Será mejor para todos. Rayo levantó la cabeza. Mañana. Llevamos. Palabras que olían a final. Se arrastró más cerca, apoyando el hocico en la rodilla de la madre. Ella lo miró, ojos húmedos, y por un instante acarició su oreja. El tacto era cálido, familiar. Pero luego retiró la mano, como si quemara. Esa noche, Rayo no durmió en su rincón. Vagó por la casa, olfateando rincones. El Moisés del bebé en la sala principal, olor a sueño profundo, a piel nueva. La habitación de los padres, sábanas revueltas, susurros que cesaban cuando él entraba. Finalmente, se acurrucó al pie de la cuna improvisada, vigilando. El bebé se removió en sueños, un piecito asomando por la manta. Rayo lo lamió suavemente, un gesto de guardia. El pequeño suspiró, calmado. A la mañana siguiente, el caos. El padre preparaba una caja de cartón con agujeros, forrada con una manta vieja. Rayo la reconoció, era la suya, la que olía a sus caminatas, a hierba y a hogar. La madre lloraba en silencio mientras vestía al bebé con un trajecito azul. Rayo se acercó, cola baja, gimiendo suavemente. Ven, Rayo, dijo el padre, voz forzadamente alegre. Vamos de paseo, paseo. La palabra que siempre significaba alegría, parque, corretear, olores nuevos. Rayo siguió, confiado, subiendo al auto por la puerta trasera. El bebé iba en su sillita, gorjeando. La madre se sentó atrás con él, evitando la mirada del perro. El viaje fue un torbellino de olores urbanos, gasolina, asfalto caliente, el humo de los escapes. Rayo asomó el hocico por la ventana entreabierta, inhalando. Pero el auto no iba al parque. Giró hacia una zona industrial, edificios grises con letreros que olían a desinfectante y miedo animal. Llegaron a un edificio ancho, con jaulas visibles desde el estacionamiento. Perros ladrando a lo lejos, un coro de desesperación. Rayo bajó del auto, patas temblando sobre el cemento caliente. La familia entró, el padre cargando la caja. Rayo lo siguió, hocico pegado al suelo, captando rastros de orina vieja, sangre seca. Dentro, el aire era espeso, cloro, miedo canino, llantos humanos. Una mujer con bata blanca los recibió, voz profesional pero ojos cansados. Nombre del perro, Rayo, dijo la madre, voz quebrada. Raza, mestizo. 4 años. Vacunas al día, la mujer anotó en un formulario. Rayo olfateó sus zapatos, cuero gastado, olor a gatos en casa. El bebé, en brazos de la madre, agitaba un sonajero de plástico que Rayo reconoció. Él se lo había traído una vez del parque, un tesoro encontrado en la hierba. ¿Podemos despedirnos?, preguntó la madre. La mujer asintió, llevándolos a una sala pequeña con mesas de metal. Rayo fue puesto en una correa suelta. La familia lo rodeó. El padre evitó su mirada. La madre lloraba abiertamente ahora, lágrimas saladas que caían al suelo. Rayo lamió una, instintivamente. Sabor a dolor. El bebé extendió su manita regordeta hacia el hocico de Rayo. El perro se acercó con cuidado, inhalando ese olor único, talco, leche, inocencia. El pequeño rió, agarrando el pelaje gris. Rayo sintió una punzada en el pecho, como si su corazón latiera fuera de ritmo. Entonces, la madre hizo algo inesperado. Se arrodilló, desabrochando el collar de Rayo con dedos temblorosos. El cuero gastado, con su placa grabada, Rayo, López. Lo quitó lentamente, como si arrancara una parte de sí misma. Adiós, mi amigo, susurró. Rayo gimió, un sonido bajo y gutural. Intentó lamer su rostro, pero el padre lo sujetó. El bebé, ajeno, agitaba el sonajero. Rayo vio cómo la madre lo colocaba cerca del Moisés del pequeño, pero no, lo guardó en su bolso. No. Quería que el bebé oliera su esencia una última vez. En un impulso,
Rayo se soltó del agarre suave del padre. Saltó hacia el bebé, no con agresividad, sino con delicadeza. Tomó el collar en la boca, aún caliente del cuello de la madre, y lo depositó suavemente en la sillita, al lado del pequeño. El bebé lo agarró, riendo, oliéndolo instintivamente. Un pedazo de Rayo quedaría con él. La sala se llenó de sollozos. La mujer de la bata blanca se cubrió la boca. El padre palideció. La madre abrazó al bebé, inhalando el collar ahora impregnado de olor canino. Rayo se quedó allí, quieto, mientras lo guiaban a una jaula temporal. La puerta se cerró con un clic metálico. Vio a la familia alejarse por el pasillo, el bebé agitando el collar como un juguete nuevo. El auto arrancó afuera. Rayo presionó el hocico contra la malla fría, inhalando el aire que salía por la puerta. El olor del bebé, mezclado ahora con su propia esencia en el collar, se desvanecía lentamente, atrapado en su pelaje como una promesa rota, pero en las hebras grises de su lomo, un rastro persistía. Dulce, lácteo, vivo. Una brújula invisible hacia lo que había perdido. Esa noche, en la jaula que olía a extraños, Rayo cerró los ojos. El zumbido de las luces fluorescentes era un lamento. Pero el olor del bebé se quedaba en su pelaje como una promesa que nadie le hizo. La jaula olía a orina seca, a metal oxidado y a miedo antiguo que se había pegado a las rejas como una costra. Rayo presionó el hocico contra la malla, inhalando en bocanadas cortas y ansiosas. El rastro del bebé aún flotaba en su pelaje, un hilo tenue de talco y leche materna que se deshilachaba con cada minuto que pasaba en ese lugar. El zumbido de las luces fluorescentes le taladraba los oídos. Era un sonido que no pertenecía al mundo de las caminatas matutinas ni al crujido de la madera de su antigua casa. Era el sonido de la espera, de los finales. A su alrededor, un coro de ladridos intermitentes, algunos agudos y desesperados, otros graves y resignados. Rayo giró en círculos dentro del espacio reducido, apenas 2 metros de largo por 1 de ancho, las patas resbalando sobre el cemento húmedo. Intentó acurrucarse, pero el suelo estaba frío y olía a desinfectante barato que picaba en la nariz. En su mente, el olor del bebé era un faro, dulce, cálido, imposible de ignorar. Lo imaginaba en la sillita del auto, agitando el collar como un trofeo. ¿Lo olería? ¿Lo recordaría? Una puerta metálica se abrió con un chirrido que hizo que todos los perros se callaran por un segundo. Pasos. 2 pares, uno pesado, con botas que olían a tierra y tabaco, otro ligero, con zapatillas de goma que crujían. La mujer de la bata blanca, la misma que había recibido a los López, apareció acompañada de un hombre corpulento con tatuajes en los brazos. Llevaba un portapapeles y un bolígrafo que clicaba nerviosamente. «Este es el nuevo», dijo ella, señalando la jaula de Rayo. Mestizo, 4 años. Lo entregaron por el bebé. Hizo algo con el collar. Fue conmovedor. El hombre gruñó, anotando algo. Rayo se acercó a la puerta de la jaula, cola baja, ojos fijos en la mujer. Ella se agachó, extendiendo una mano a través de los barrotes. Sus dedos olían a gatos y a café frío. Rayo lamió uno, un gesto automático de búsqueda de consuelo. Ella sonrió con tristeza. «Pobrecito. Vamos a registrarte». Lo sacaron con una correa de nylon áspera que le rozaba el cuello donde antes estaba su collar de cuero. El pasillo era un túnel de jaulas apiladas, perros que lo miraban con ojos vidriosos, algunos gruñendo, otros ignorándolo. Rayo captó historias en sus olores: un pastor alemán con cicatriz en el lomo que olía a peleas callejeras, una chihuahua temblorosa que apestaba a abandono en una caja de cartón, un labrador viejo cuya respiración silbante llevaba el aroma metálico de la enfermedad. Lo llevaron a una sala de examen, mesa de metal fría, luces cegadoras. El hombre lo levantó con facilidad, depositándolo sobre la superficie. Rayo se tensó, patas rígidas. La mujer le puso un bozal de tela, suave pero firme. «Tranquilo, no duele», murmuró. Le revisaron los dientes, las orejas, el vientre. Un pinchazo rápido en el cuello. ¿Vacuna, o quizás un chip? Rayo gimió, pero no se resistió. En su mente, el olor del bebé era lo único que lo anclaba. Cuando terminaron, lo llevaron a otra jaula, esta vez en una sección más grande, con un cuenco de agua turbia y croquetas duras que olían a harina rancia. El primer día fue un borrón de sonidos y olores.
Rayo comió poco, bebió menos. Se acurrucó en una esquina, hocico entre las patas, inhalando su propio pelaje impregnado de talco. Los voluntarios pasaban, una chica joven con trenzas que olía a chicle de menta y le susurraba, «Buen chico», un hombre mayor con manos callosas que limpiaba las jaulas con una manguera que salpicaba agua helada. Al atardecer, el refugio se llenó de un nuevo olor, humanos curiosos. Familias entrando, niños señalando, voces que preguntaban, ¿este muerde? Rayo los ignoró, ojos cerrados, concentrado en su brújula interna. Pero entonces, un aroma familiar cortó el aire como un cuchillo, leche materna, talco, llanto reciente. Los López. Rayo se incorporó de golpe, orejas erguidas. Allí estaban, al otro lado del pasillo de jaulas. La madre cargaba al bebé, que ahora parecía más grande, más consciente. El padre empujaba un carrito con pañales. La mujer de la bata los guiñó, pueden verlo en la sala de visitas. Solo unos minutos, Rayo fue sacado de nuevo, correa en el cuello. Lo llevaron a una habitación pequeña con paredes pintadas de azul desvaído y un banco de madera. Los López entraron. El bebé, al ver a Rayo, extendió los brazos con un gorjeo. La madre lo bajó al suelo, y el pequeño gateó torpemente hacia el perro. Rayo se quedó quieto, corazón latiendo como un tambor. El bebé llegó a él, manitas agarrando el pelaje gris. Inhaló profundamente, hocico arrugado. Rayo reconoció el olor, el mismo, pero mezclado ahora con el aroma del collar que había dejado. El pequeño rió, un sonido puro que llenó la habitación. La madre sollozaba, arrodillada. El padre estaba rígido, brazos cruzados. Rayo lamió la mejilla del bebé, suave, cuidadoso. El sabor era salado por las lágrimas de la madre que habían caído cerca. El pequeño agarró la mancha en forma de rayo sobre su ojo, tirando juguetón. «Dios, míralo», susurró la madre. «Nos recuerda», el padre carraspeó, «Ana, vinimos a despedirnos bien». «No pero el bebé metió el dedo en la boca de Rayo, explorando. El perro lo dejó, lengua envolviendo el dedito con gentileza. Los voluntarios que observaban desde la puerta se enjugaban los ojos. Uno sacó un teléfono, grabando discretamente. Rayo sintió una oleada de algo profundo, no era solo amor, era pertenencia. Ese olor era su mundo. Pero entonces, la mujer de la bata entró. «Tiempo», dijo suavemente. «Hay otro perro que mostrarles si quieren adoptar». La madre abrazó al bebé, levantándolo. Rayo gimió, un sonido bajo y desgarrador. Intentó seguirlos, pero la correa lo detuvo. El bebé agitó la mano, el collar aún en su puño. Lo habían traído de vuelta, quizás por error, quizás por nostalgia. La puerta se cerró. Rayo fue devuelto a su jaula. El refugio volvió a su ritmo, ladridos, limpieza, el olor a croquetas derramadas. Pero algo había cambiado. Rayo olfateó el suelo, un rastro del bebé, débil pero presente. Pisadas diminutas, talco en el aire. Esa noche, el refugio se apagó. Luces tenues, perros durmiendo o gimiendo en sueños. Rayo yacía despierto, hocico contra la malla. A su lado, en la jaula contigua, una perra vieja y ciega. Su pelaje era blanco sucio, ojos lechosos. Olía a hierba seca y a una vida larga. No ladraba, solo respiraba pesadamente. Rayo la olfateó a través de la reja. Ella levantó la cabeza, hocico moviéndose. «Nuevo, ¿eh?» Su voz era un gruñido suave, pero no había palabras. Era olor, cicatrices antiguas, cachorros perdidos, humanos que olían a promesas rotas. Rayo entendió. La llamó niebla en su mente, por el modo en que su aliento formaba nubes en el aire frío. Niebla se acercó, pata extendida. Rayo lamió sus dedos, sabor a tierra, a libertad perdida. Compartieron silencio. Ella le mostró, con el hocico, como ver, el refugio, la esquina donde caían migajas de los voluntarios, el lugar donde la malla estaba floja por años de intentos fallidos. Rayo escuchó. En su pelaje, el olor del bebé era un fuego que no se apagaba. Durante la ronda nocturna, cuando el guardia pasó dormitando, Rayo probó la malla. Estaba oxidada en un punto, un agujero pequeño pero creciente. Con dientes y patas, trabajó en silencio.
Niebla lo guió con gemidos suaves. Ahí, más bajo, horas después, el agujero era suficiente. Rayo se contorsionó, pelaje rasgado, piel arañada. Salió al pasillo oscuro. Niebla lo miró desde su jaula, ojos lechosos brillando. Ve, olía su mensaje. Encuentra lo que perdiste, Rayo corrió. Pasillos, puertas entreabiertas, el olor a libertad mezclado con peligro. Encontró una ventana baja, abierta para ventilación. Saltó, patas golpeando el suelo exterior. El aire nocturno lo golpeó, asfalto, basura, el aroma distante de la ciudad. Corrió sin rumbo, guiado solo por el rastro en su pelaje. El talco del bebé era una estrella en la oscuridad. Detrás, el refugio quedaba en silencio, pero Rayo sabía, había dejado una parte de sí mismo allí, con Niebla, con nosotros. Y se llevaba otra, el olor que lo llevaría de vuelta, o a algún lugar nuevo. El viento nocturno llevó un sonido lejano, un auto pasando, un claxon. Rayo aceleró, patas golpeando el pavimento. El olor se fortalecía, o quizás era su imaginación. Pero no importaba. Estaba libre, y en la jaula que dejó atrás, Niebla olfateó el aire. El rastro de Rayo, mestizo valiente, corazón roto, se desvanecía. Pero ella sonrió en la oscuridad, hocico arrugado. Sabía que los olores nunca mienten. Rayo corría, y el mundo se abría como una herida fresca. El olor del bebé en su pelaje era su brújula, y la noche era infinita. El asfalto quemaba bajo las almohadillas de Rayo, pero él no sentía el dolor, solo el latido del olor que lo guiaba. La ciudad era un laberinto de olores violentos, aceite de motor, orina humana, fritanga de taquerías, cloro de fuentes públicas. Cada bocanada era una puñalada que intentaba borrar el hilo de talco y leche materna que aún se aferraba a su pelaje gris. Corría por calles secundarias, evitando los faros que lo deslumbraban como ojos acusadores. El cielo era un manto de smog anaranjado, la luna, apenas una uña plateada. Primera parada, un callejón detrás de un mercado nocturno. El aire olía a pescado podrido, cilantro fresco y sangre de pollo recién degollado. Rayo se coló entre contenedores rebosantes. Un gato callejero lo bufó desde lo alto de una caja. Rayo lo ignoró. En el suelo, entre cáscaras de mango y bolsas rotas, encontró un trozo de carne cruda. La devoró en 2 mordiscos, el sabor metálico llenándole la boca. No era comida de casa, pero era vida. Un vendedor de elotes, un hombre flaco con bigote gris y delantal manchado, lo vio. Olía a maíz tostado y a sudor honesto. «Ey, perro, ¿tienes hambre?», susurró, arrojándole un elote entero. Rayo lo atrapó al vuelo. Los granos calientes explotaban en su lengua, dulces y mantecosos. El hombre se agachó, rascándole detrás de las orejas. «Pobrecito, estás perdido». «¿Quieres quedarte?». Rayo lamió la mano del hombre, salada, con rastros de carbón, pero retrocedió. El olor del bebé era más fuerte que cualquier caricia. Se escabulló entre las piernas de los clientes, dejando al vendedor con la mano extendida y una expresión de tristeza. Las avenidas principales eran ríos de luces rojas y blancas. Rayo cruzó una cuando el semáforo cambió, un claxon lo ensordeció, un taxi frenó a centímetros de su cola. El conductor gritó algo, pero Rayo ya estaba al otro lado, jadeando. El olor lo llevaba hacia el norte, hacia el parque donde solía jugar los domingos. Allí, entre árboles de jacarandas, el talco parecía más intenso. Llegó al parque al filo de la medianoche. El césped estaba húmedo por el riego automático, olía a tierra mojada y a excremento de paloma. Rayo olfateó los senderos de grava, los bancos donde las parejas se besaban. Encontró un grupo de niños jugando con linternas, sus risas agudas cortando la noche. Uno de ellos llevaba un sonajero de plástico idéntico al del bebé. Rayo se acercó, cola baja, hocico extendido. El niño, no más de 7 años, con camiseta de fútbol sucia, lo vio. Sus ojos se iluminaron. «Un perro». «Ven, perrito». Rayo avanzó, inhalando. El sonajero olía a plástico barato, no a talco. Pero era suficiente. Se sentó frente al niño, dejando que le acariciara la cabeza. Los otros niños se acercaron, formando un círculo. Rayo sintió el calor de sus cuerpos, el olor a chicles y sudor infantil. Por un instante,
Fue como antes, juegos, risas, pertenencia. Entonces, el niño más grande, el líder, con una cicatriz en la ceja, pateó el suelo. Ese perro es callejero. Seguro tiene pulgas. Gritó, y lanzó una piedra. La piedra rozó la oreja de Rayo, abriendo un corte fino. El dolor fue un relámpago. Rayo gruñó, instintivo, mostrando los dientes. Los niños retrocedieron, pero el líder pateó de nuevo, esta vez al costillar. Rayo retrocedió, cojeando. El círculo se cerró. Otra piedra, esta vez en el lomo. El olor a miedo infantil era ácido, agresivo. Rayo no atacó. Recordó el bebé, la manita regordeta. Giró y corrió, dejando atrás las risas crueles. El corte en la oreja sangraba, caliente y pegajoso. Se lamió la herida, el sabor metálico mezclándose con el talco que aún resistía. Siguió corriendo. El parque dio paso a una zona residencial de casas bajas con jardines descuidados. El olor del bebé se intensificaba, como si el viento lo trajera en ráfagas. Rayo saltó una cerca baja, aterrizando en un patio trasero. Allí, un perro alfa lo esperaba, un rottweiler negro, cadena oxidada, músculos tensos. Olía a territorio marcado, a peleas ganadas. El rottweiler gruñó, un sonido grave que vibró en el pecho de Rayo. Avanzó, mostrando colmillos amarillos. Rayo no retrocedió. Recordó a Niebla, marca tu espacio con dignidad. Plantó las patas, orejas erguidas, mirada fija. El rottweiler cargó, el choque fue brutal. Dientes contra dientes, garras rasgando pelaje. Rayo sintió un mordisco en el hombro, profundo, ardiente. Pero respondió, sus mandíbulas se cerraron en el cuello del alfa, no para matar, sino para someter. El rottweiler aulló, retrocediendo. Rayo soltó, jadeando. Sangre en la boca, suya y del otro. El alfa se rindió, cola entre las patas, retirándose a su caseta. Rayo se quedó en el centro del patio, temblando. El olor a victoria era amargo. Se lamió la herida del hombro, el pelaje gris se teñía de rojo. Pero el respeto era nuevo. Los perros vecinos lo olfatearon desde sus cercas, sin desafiar. Salió del patio cojeando, dejando un rastro de sangre en el césped. La noche se enfriaba, el viento traía olores de lluvia lejana. Rayo siguió el rastro del talco, ahora mezclado con su propia sangre. Llegó a una avenida principal, donde los camiones de mudanza rugían como bestias. Uno de ellos frenó en un semáforo, caja trasera abierta. Rayo olió algo imposible, madera de pino, pintura fresca, el aroma inconfundible de su antigua casa. Saltó. Sus patas resbalaron en la rampa metálica, pero se aferró. El camión arrancó con un rugido. Rayo se acurrucó entre cajas etiquetadas, López, mudanza. El olor era abrumador, la manta del bebé, el Moisés desarmado, el crujido familiar de la madera del comedor. Se acurrucó contra una caja, lamiendo sus heridas. El camión traqueteaba, llevándolo de vuelta, o quizás más lejos. El viaje duró horas. Rayo durmió a ratos, sueños fragmentados, el bebé gateando, la madre llorando, el padre cerrando la puerta. Despertó cuando el camión frenó bruscamente. Voces afuera, cuidado con esa caja, es la cuna. Rayo se tensó. El olor del bebé estaba por todas partes, pero también algo nuevo, pintura fresca, miedo humano. El camión se detuvo en un barrio desconocido, casas más grandes, jardines con rosales. Los operarios descargaban. Rayo esperó, oculto entre sombras. Cuando la caja trasera quedó vacía, saltó. Aterrizó en un césped perfecto, olor a fertilizante químico. La casa frente a él era la suya, pero no. Las ventanas tenían cortinas nuevas, el jardín estaba recién podado. Una pareja joven salió a recibir las cajas. La mujer, embarazada, vientre redondo, olía a hormonas, a miedo dulce. El hombre cargaba una caja con cuidado. Rayo se acercó, cojeando. La mujer lo vio, un perro. Exclamó, voz aguda. El hombre dejó la caja, acercándose con cautela, parece herido. De donde salió, Rayo se sentó, cola baja. El olor del bebé estaba en las cajas, pero no en ellos. La mujer se agachó,
extendiendo una mano. Olía a jabón de lavanda, como la madre. Rayo lamió sus dedos. Ella sonrió, pobrecito. ¿Quieres agua? Lo llevaron dentro. La casa olía a pintura fresca, a muebles nuevos. Rayo reconoció el sofá, el suyo, pero retapizado. Lo guiaron a la cocina, donde le pusieron un cuenco de agua fría. Bebió con avidez, el líquido lavando el sabor a sangre. La mujer lo examinó. Mira, tiene una herida. Vamos a curarlo. Lo bañaron con agua tibia, jabón que olía a manzana. Le pusieron yodo en las heridas, ardió, pero Rayo se quedó quieto. Le dieron croquetas blandas, carne molida. Durmió en una manta nueva, pero se arrastró hasta el suelo de madera, buscando el crujido familiar. Esa noche, la pareja habló en susurros. Es temporal, dijo el hombre. Hasta que nazca el bebé, Rayo escuchó. Bebé. El olor de la mujer era el mismo, talco, leche, miedo. La historia se repetía. Se acurrucó en la oscuridad, el olor del bebé original aún en su pelaje, ahora mezclado con sangre seca y jabón nuevo. A la mañana siguiente, lo encerraron en el garaje. El espacio. Olía a gasolina, a herramientas. Rayo olfateó las cajas apiladas, la cuna desarmada, la manta rosa. Encontró un rincón, se acurrucó. El olor lo envolvía como un sudario. Horas después, escuchó voces afuera. El hombre hablaba por teléfono. Sí, el perro apareció con la mudanza. Parece domesticado. Pero con el bebé en camino, Rayo se tensó. La puerta del garaje se abrió. La mujer entró, con una correa nueva. Ven, vamos a sacarte. Lo llevaron al patio trasero, lo ataron a un poste. Rayo tiró de la correa, pero era fuerte. El olor del bebé, el original, se desvanecía con el viento. La mujer se fue, cerrando la puerta. Rayo se quedó solo, bajo el sol que calentaba el cemento. El corte en la oreja palpitaba. Miró la cerca alta, inalcanzable. El olor de la nueva familia era cálido, pero falso. Recordó a Niebla. Los hogares humanos son temporales. Esa noche, la lluvia llegó. Golpeaba el tejado del garaje como dedos impacientes. Rayo arañó la puerta, garras dejando marcas. El olor del bebé lo llamaba desde algún lugar más allá de las paredes, y en el camión que lo había traído, una caja olvidada en la acera, el Moisés del bebé, con un pedazo de manta rosa asomando. Rayo no lo sabía, pero el olor estaba allí, esperando. La lluvia lo lavaba, pero no lo borraba. Rayo aulló en la oscuridad, un sonido que nadie escuchó. El olor del bebé en su pelaje era su brújula, y la tormenta era su aliada. La puerta del garaje se cerró con un golpe seco que resonó como un latido en el pecho de Rayo. El espacio era un túnel de sombras, olor a gasolina vieja, a aceite derramado, a cajas de cartón apiladas como tumbas. La luz entraba por una rendija alta, un hilo plateado que dibujaba el contorno de la cuna desarmada, envuelta en plástico. Rayo se acercó cojeando, el hombro herido le palpitaba con cada paso. Olfateó la madera, pino tratado, barniz fresco, pero debajo, como un susurro, el aroma del Moisés donde el bebé había dormido sus primeras noches. Talco, leche materna, llanto reciente. Se acurrucó contra la caja, hocico hundido en la manta rosa que asomaba por un borde roto. El tejido estaba frío, pero conservaba la forma del cuerpecito. Arriba, en la casa, voces. La mujer, la embarazada, reía nerviosa mientras colocaba platos en la mesa. El hombre hablaba por teléfono, tono bajo y práctico. Sí, el perro vino con la mudanza. Parece manso, pero con el bebé en camino. No, no podemos arriesgarnos. Mañana llamo al refugio. Rayo entendió, bebé, y refugio. Las palabras olían a traición repetida. Se arrastró hasta la puerta del garaje, arañó la madera con las uñas ya desgastadas. El sonido era un lamento sordo. Nadie bajó. Solo el eco de sus propias garras. La noche cayó pesada. El garaje se enfrió, el cemento succionaba el calor de sus patas. Rayo se enroscó sobre sí mismo, lomo contra la caja de la cuna. En sueños, volvió a la cocina de los López, el suelo de baldosas, el zumbido del refrigerador, el bebé gateando hacia él con el collar en la mano.
Despertó sobresaltado cuando un ratón cruzó el suelo, olor a miedo y a excremento. Lo persiguió por instinto, pero el dolor en el hombro lo detuvo. Se lamió la herida, la costra se había abierto y sangraba otra vez. Al amanecer, la puerta se abrió. La mujer entró con una manta vieja y un cuenco de agua. Olía a sueño, a té de manzanilla y a algo nuevo, contracciones leves, un olor metálico que Rayo reconoció de hembras preñadas en el parque. Se agachó con dificultad, acariciándole la cabeza. Pobrecito, debes tener frío. Hoy te sacamos al jardín. Lo llevaron afuera con una correa corta. El césped estaba húmedo por el rocío, olía a clorofila y a fertilizante químico. Rayo intentó correr, pero la correa lo frenó. La mujer lo ató a un poste de metal oxidado. El hombre salió con una taza de café, vapor subiendo como niebla. Mira cómo cojea, dijo ella. Deberíamos llevarlo al veterinario. Primero el refugio, respondió él. No hay espacio para 2 bebés. Rayo se sentó, cola enroscada. El sol calentaba su pelaje, pero no llegaba al interior. Observó cómo descargaban más cajas, la mecedora de la madre, el cambiador, el móvil de estrellas que giraba con música suave. Cada objeto era un recuerdo que olía a hogar perdido. Cuando terminaron, lo dejaron atado. El poste vibraba con el viento, la correa le rozaba el cuello donde antes estaba su collar. Pasó el día. Rayo bebió del cuenco, comió croquetas blandas que sabían a cartón. Los vecinos pasaban, un niño en bicicleta lo señaló. Mira, mamá, un perro gris con una oreja rota. La madre lo jaló del brazo. No te acerques, puede morder. Rayo bajó la cabeza. El olor del bebé original se debilitaba, diluido por el viento y el tiempo. Pero en la caja del garaje, la manta rosa lo esperaba. Al atardecer, la mujer volvió. Estaba pálida, mano en el vientre. El hombre la sostenía por el brazo. Son contracciones de práctica, dijo él. Pero mejor descansar. La dejaron sola con Rayo. Ella se sentó en el césped, respiración entrecortada. Rayo se acercó todo lo que la correa permitió, hocico extendido. Olió miedo, dolor, y algo más, el olor de la vida que se abría paso. La mujer lo miró. Tú también estás solo, ¿verdad? Extendió la mano. Rayo lamió sus dedos, salados, temblorosos. Ella lloró en silencio, lágrimas cayendo sobre el pelaje gris. Rayo apoyó la cabeza en su regazo, sintiendo los latidos acelerados del bebé dentro de ella. Era diferente al de los López, pero igual de frágil. Esa noche, lo desataron y lo llevaron al garaje otra vez. La mujer le puso una manta nueva, pero Rayo se arrastró hasta la caja de la cuna. Se acurrucó contra la madera, inhalando el aroma residual. Soñó con el parque, con el bebé gateando entre flores, con la madre cantando una nana que olía a lavanda. Despertó antes del amanecer. El garaje estaba en silencio, pero algo había cambiado. La puerta que comunicaba con la casa estaba entreabierta. Rayo se levantó, cojeando. Empujó con el hocico. La cocina estaba oscura, solo la luz del refrigerador iluminaba el suelo. Subió las escaleras con cuidado, garras clicando en la madera. El olor lo guiaba, sudor nocturno, sábanas revueltas, y el aroma dulce de la mujer embarazada. Llegó al dormitorio. La pareja dormía. Rayo se acercó a la cama, hocico sobre el borde. La mujer se removió en sueños, mano cayendo sobre su cabeza. Él lamió sus dedos, luego se acurrucó en el suelo junto a la cama. El crujido de la madera era el mismo que en su antigua casa. Cerró los ojos. Por un instante, fue hogar, pero al amanecer, el hombre lo encontró. Lo levantó por el pescuezo, voz dura, ¿qué haces aquí? Fuera, lo arrastró escaleras abajo, lo metió en el garaje y cerró con llave. Rayo arañó la puerta, garras dejando surcos profundos. El olor de la mujer quedó atrapado en su pelaje, mezclado con el miedo del hombre. Pasaron 2 días. Lo sacaban al jardín, lo alimentaban, lo curaban. La herida del hombro cicatrizaba en costra. La mujer le hablaba en susurros, le daba trozos de pollo cocido. Pero cada noche, el garaje. Cada mañana, la correa. Una tarde, el hombre trajo una jaula de transporte. Olía a plástico nuevo y a refugio. Rayo se tensó,
mañana viene el camión, dijo. Lo llevamos antes de que nazca el bebé, la mujer protestó, voz quebrada, pero míralo. Es bueno. No hará daño, no discutas, Laura. Es por seguridad. Esa noche, Rayo no durmió. Arañó la puerta del garaje hasta sangrar las almohadillas. El olor del bebé original era un eco débil, pero la manta rosa estaba allí, en la caja. La sacó con los dientes, la arrastró hasta un rincón. Se acurrucó sobre ella, inhalando. Talco, llanto, hogar. A las 3 de la mañana, un ruido. La puerta se abrió apenas. La mujer entró, linterna en mano, bata sobre el camisón. Olía a insomnio y a contracciones reales. Se arrodilló junto a Rayo. Tengo miedo, susurró. El bebé viene antes. Y tú me entiendes, ¿verdad? Rayo lamió su rostro. Ella lo abrazó, temblando. Luego, con manos torpes, desató la correa del poste del garaje. La puerta exterior estaba abierta al jardín. La lluvia había cesado, el aire olía a tierra mojada. Vete, dijo. Antes de que te lleven, Rayo dudó. El olor de la mujer era cálido, protector. Pero el de la manta rosa lo llamó. Cruzó el umbral. El jardín estaba oscuro, la cerca alta. Encontró un hueco bajo el seto, cavado por mapaches. Se contorsionó, pelaje rasgado, costra del hombro abriéndose de nuevo. Sangre fresca en el césped, salió a la calle. La ciudad dormía, pero los olores estaban vivos, basura, gasolina, el rastro lejano del talco. Corrió cojeando, dejando huellas rojas en el asfalto. Detrás, la mujer cerró la puerta del garaje. Rayo no miró atrás, llegó al parque al amanecer. El césped estaba cubierto de rocío, olía a hierba cortada y a excremento de caballo de la policía montada. Se ocultó entre arbustos, lamiendo heridas. El sol salió, tiñendo el cielo de rosa. Rayo cerró los ojos. El olor del bebé original era un hilo, pero ahora había otro, el de la mujer que lo liberó, mezclado con sangre y lluvia. Entonces, un sonido. Pasos. Un grupo de niños con mochilas, camino a la escuela. Uno de ellos llevaba un sonajero. Rayo se tensó. El niño lo vio. Mira, el perro gris. Se acercaron. Rayo retrocedió. Pero esta vez, no había piedras. Solo curiosidad. El niño extendió el sonajero. Rayo olió, plástico, pero también talco. Talco de los López. Imposible, el niño sonrió. ¿Quieres jugar? Rayo se acercó, hocico extendido. El sonajero era el mismo. El niño lo agitó. Rayo lo tomó suavemente con la boca, como había hecho con el collar. Los niños rieron. Pero al fondo, un silbato. El guardia del parque, fuera, perros callejeros. Rayo soltó el sonajero y corrió. El olor lo guiaba de nuevo, más fuerte. Hacia el norte, hacia el hospital donde había nacido el bebé. Hacia algo que no entendía, y henando entre autos, cojeando, con la manta rosa en la boca como un trofeo roto, Rayo desapareció en la niebla matutina. El olor del bebé en su pelaje era su brújula, y la ciudad era un laberinto de promesas rotas. La manta rosa colgaba de la boca de Rayo como una bandera desgarrada, empapada de rocío y sangre seca. Cada paso era un latigazo en el hombro herido, la costra se había convertido en una llaga abierta que palpitaba al ritmo de su corazón. La ciudad despertaba, claxones, olor a pan caliente saliendo de las panaderías, el hedor metálico del metro subterráneo. Rayo corría por callejones, evitando las avenidas donde los humanos lo mirarían con recelo. El talco del bebé era un hilo cada vez más delgado, pero la manta lo reforzaba. Cada inhalación era un recuerdo vivo. Llegó a un basurero municipal al borde de la zona industrial. Contenedores oxidados, montones de basura que olían a podredumbre dulce, a plástico quemado, a sueños humanos desechados. Rayo soltó la manta sobre un colchón roto y se lamió la herida. El sabor era cobre y sudor. Entonces, un olor familiar, hierba seca, ojos lechosos, una vida larga y ciega. Niebla, ella estaba allí, hocico hundido en un saco de papas podridas. Su pelaje blanco sucio brillaba bajo el sol temprano.
No vio a Rayo, pero lo olió. Levantó la cabeza, orejas temblando. ¿Rayo? Su gruñido era un susurro ronco, cargado de incredulidad. Rayo se acercó, cola baja. Lamió la cicatriz antigua en su lomo. Niebla giró el hocico, tocando la herida fresca de Rayo con la lengua. El gesto era una bienvenida, una curación. Se sentaron juntos entre la basura, compartiendo silencio. Rayo depositó la manta rosa a sus patas. Niebla la olfateó largamente. Bebé, dijo con un gemido bajo. Dolor de cachorro perdido. Rayo asintió con la cabeza. Niebla se levantó, cojeando sobre 3 patas, la cuarta estaba torcida desde cachorra. Lo guió entre los montículos de desperdicios. Con el hocico, trazó caminos invisibles. Aquí cae comida de los camiones al mediodía, este contenedor tiene agua de lluvia limpia, evita el rincón de los perros feroces. Rayo memorizó cada olor, cada textura. Niebla no veía, pero su mundo era un mapa de esencias, rutas de comida, zonas de peligro, humanos que olían a soledad y daban sobras. Al mediodía, un camión de basura llegó rugiendo. Los operarios bajaron, olor a sudor y cerveza. Uno vio a los perros, fuera, chuchos, lanzó una botella. Rayo se agachó, pero Niebla se quedó quieta, hocico alzado. El hombre dudó, luego arrojó un sándwich a medio comer. Atún y mayonesa. Se lo disputaron con delicadeza. Rayo dejó que Niebla mordiera primero. La tarde trajo tormenta. El cielo se volvió plomizo, el aire olía a ozono y a tierra mojada. Rayo y Niebla se refugiaron bajo un toldo roto de un taller abandonado. La lluvia golpeaba el metal como tambores. Rayo se acurrucó contra Niebla, su calor era el primer consuelo real desde el refugio. Ella le lamió la oreja herida. Los humanos marcan con olor, gruñó. Tú llevas el tuyo. Yo llevo el mío. Juntos, hacemos mapa. Rayo entendió. Juntos, eran más que 2 perros abandonados. Eran un lenguaje. Cuando la lluvia cesó, salieron. Niebla lo llevó a un contenedor azul de reciclaje. Dentro, entre botellas y cartones, algo brilló, un zapato diminuto, de tela rosa, con un lazo deshilachado. Rayo lo reconoció al instante. Era del bebé. El que había usado el día que lo entregaron. Lo sacó con cuidado, lo llevó en la boca como un trofeo roto. Niebla lo olfateó, cerca, dijo. Olor fuerte. Norte, siguieron el rastro. Calles llenas de charcos que reflejaban el cielo gris. Rayo cojeaba, pero el zapato lo impulsaba. Pasaron por un mercado de pulgas, mesas con ropa usada, olor a naftalina y a café barato. Una anciana los vio, perros perdidos. Vengan, les doy hueso, les dio un hueso de res con tuétano. Rayo lo compartió con Niebla. La anciana intentó ponerles collares de cuerda, pero Rayo retrocedió. No más collares, la noche cayó. Se ocultaron en un parque infantil abandonado. Columpios oxidados, resbaladillas rotas. Rayo depositó el zapato y la manta bajo un tobogán. Niebla se acurrucó a su lado. El viento trajo un olor nuevo, niños, sudor, miedo. Un grupo se acercaba, eran 5, entre 8 y 12 años. Ropa sucia, mochilas raídas. Olían a hogar inestable, a albergues temporales. El líder, una niña de ojos fieros, llevaba una sudadera demasiado grande. Miren, perros. Gritó, se acercaron en círculo. Rayo se tensó, gruñendo bajo. Recordó las piedras del otro parque. Niebla permaneció quieta, hocico alzado. La niña se agachó. No les haremos daño, dijo, voz temblorosa. Nosotros también estamos solos, extendió una mano. Rayo olió, lágrimas secas, hambre, pero también bondad. Lamió sus dedos. Los niños se sentaron en el suelo, formando un círculo. Sacaron pan duro y queso de sus mochilas. Lo compartieron. Rayo comió, Niebla también. La niña acarició la cabeza de Rayo. Te llamaremos fantasma, dijo. Porque apareces y desapareces. Rayo aceptó el nombre. Fantasma. Era adecuado, pasaron la noche allí.
Los niños durmieron acurrucados bajo una manta compartida. Rayo y Niebla montaron guardia. El zapato del bebé estaba entre las patas de Rayo, el olor más fuerte que nunca. Al amanecer, los niños se fueron al albergue. Prometieron volver. Rayo y Niebla se quedaron. El sol calentó el metal del tobogán, el olor a óxido se mezcló con el talco. Rayo se lamió la herida, estaba infectada, caliente al tacto. Niebla lo notó, veneno, gruñó. Necesitamos humano bueno, siguieron caminando. Llegaron a una zona de casas humildes, paredes de bloc, perros atados con cadenas. En una esquina, un grupo de niños jugaba fútbol con una pelota desinflada. Uno de ellos vio a Rayo, el perro gris del parque, se acercaron corriendo. Rayo retrocedió, pero Niebla se plantó firme. Los niños rodearon. El más pequeño, un niño de 6 años con mocos, extendió una piedra, a ver si muerde. Rayo se quedó quieto, ojos fijos en el niño. Recordó al bebé, la manita regordeta. No gruñó. Cerró los ojos. La piedra cayó al suelo. El niño mayor intervino. No, idiota. Es bueno, lo defendió, empujando al pequeño. Los niños discutieron. Rayo abrió los ojos. El olor del bebé estaba cerca, en el aire, en el zapato. Miró hacia una casa al fondo de la calle, paredes descascaradas, ropa tendida, un letrero de "se renta cuarto". Niebla olfateó, humano solo. Olor a tristeza. Se acercaron. La puerta estaba abierta. Dentro, una mujer joven limpiaba el piso. Olía a lejía y a lágrimas. Rayo entró, zapato en la boca. La mujer lo vio. ¿De dónde saliste? Rayo depositó el zapato a sus pies. Ella lo levantó, frunciendo el ceño. Luego, su rostro cambió. Olor a reconocimiento. Este zapato era de mi sobrino. Lo perdimos en la mudanza. Rayo lamió su mano. Ella lo dejó entrar. Niebla esperó afuera. La mujer les dio agua, arroz con pollo. Curó la herida de Rayo con agua oxigenada que ardió como fuego. Le puso un collar de cuerda suave. Puedes quedarte, dijo. Pero solo unos días. El casero no permite perros. Rayo durmió en el suelo de la cocina, zapato bajo la cabeza. Niebla se quedó en el patio. La mujer les habló en susurros. Mi hermana se mudó. Dejó al bebé con los abuelos. Yo, echo de menos a la familia. Rayo entendió. Familias rotas, como la suya, pasaron 3 días. Rayo sanaba. El olor del bebé estaba en todas partes, en el zapato, en la manta que la mujer lavó y guardó. Niebla enseñó a Rayo a mapear el barrio, la panadería que daba pan duro, el parque donde los niños jugaban, la ruta al albergue donde los niños del parque infantil vivían. Una mañana, la mujer recibió una llamada. Voz alta, urgente, el bebé está enfermo. Alergia grave. Ven al hospital, colgó, llorando. Rayo se tensó. Hospital. Olor a desinfectante, a miedo. El mismo donde nació el bebé. La mujer salió corriendo. Rayo la siguió, Niebla detrás. Corrieron por calles, cruzando avenidas. El hospital era un edificio blanco, olor a cloro y a muerte. La mujer entró. Rayo y Niebla se quedaron afuera, ocultos tras un arbusto. Horas después, la mujer salió, rostro pálido. Está estable. Pero no pueden encontrar la causa. Dice que extraña algo, un olor. Rayo olió el aire. El talco estaba dentro. El bebé lo necesitaba. Esa noche, la mujer los llevó a casa. Pero al día siguiente, el casero llegó. Olor a tabaco y autoridad. Perros fuera. O los denuncio. La mujer suplicó. Rayo y Niebla fueron encerrados en el patio. La puerta se cerró. Rayo arañó, garras dejando surcos. Niebla olfateó la cerca, salida, gruñó. Por aquí, encontraron un hueco. Se escabulleron. La mujer gritó detrás, pero ellos ya corrían. Hacia el hospital. Hacia el olor, llegaron al atardecer. El edificio era imponente, ventanas iluminadas. Rayo olió,
El bebé estaba allí, en el tercer piso. Niebla se quedó abajo, vigilando. Rayo encontró una puerta de servicio abierta. Entró, pasillos blancos, olor a desinfectante que quemaba la nariz. Enfermeras corriendo, voces urgentes. Rayo se ocultó tras carritos de limpieza. Subió escaleras de servicio, patas resbalando en el linóleo. El olor lo guiaba, llegó al tercer piso. Una sala de pediatría. El bebé estaba en una cuna, conectado a tubos. Los López estaban allí, demacrados. La madre lloraba. El padre hablaba con el doctor, apareció de repente. Dificultad para respirar. Dice que extraña su olor. Rayo se acercó, oculto tras una cortina. El bebé agitaba los puñitos, llanto débil. Rayo sacó el zapato de la manta que aún llevaba en la boca. Lo depositó junto a la cuna, el bebé lo olió. Sus ojos se abrieron. Rió. El llanto cesó, la madre lo vio, Rayo, lo abrazó. Rayo lamió sus lágrimas. El padre se arrodilló, lo sentimos, pero el doctor intervino, el perro no puede quedarse. Reglas, lo sacaron. Rayo resistió, pero lo llevaron afuera. Niebla lo esperaba. Corrieron. Detrás, el bebé lloraba de nuevo, Rayo se detuvo en la calle. El olor del bebé estaba en su pelaje, en el zapato que había dejado. Pero ahora sabía, los hogares humanos eran temporales. El amor canino, eterno, y en la oscuridad, con niebla a su lado, Rayo cerró los ojos. El zapato del bebé era un trofeo roto, pero el olor era su brújula. Y la noche era infinita. El olor del hospital se pegaba a la piel de Rayo como una segunda costra, cloro, miedo humano, y un hilo de talco que se desvanecía entre los tubos y los pitidos. Corría por la avenida lateral, niebla a su lado, las dos sombras cojas que la luna apenas distinguía del asfalto. El zapato rosa había quedado dentro, junto al bebé, pero Rayo lo llevaba grabado en la memoria olfativa, la suela gastada, el lazo deshilachado, la huella de un pie que aún no sabía caminar. Cada bocanada de aire nocturno era una puñalada de pérdida, niebla jadeaba, la pata torcida le dolía más con la humedad. Se detuvieron bajo el toldo de una farmacia cerrada, el letrero de neón zumbaba como un insecto gigante. Rayo lamió la herida de su hombro, la infección había cedido, pero la piel tiraba, caliente. Niebla olfateó el aire, niños, gruñó. Olor a albergue. Cerca, Rayo reconoció el rastro, sudor infantil, jabón. Barato, miedo a la oscuridad. Era el mismo grupo del parque infantil. Giraron por una calle angosta, entre edificios de bloc con ropa tendida que goteaba agua de lluvia. El albergue era un caserón viejo con rejas oxidadas y un letrero descolorido, Hogar Temporal San Judas. El olor a sopa recalentada salía por las ventanas abiertas, los niños estaban en el patio trasero, sentados en el suelo de cemento, jugando con una pelota de trapo. Lucía, la niña de ojos fieros, los vio primero, fantasma. Y la perra ciega, corrieron hacia ellos. Rayo se dejó rodear, los pequeños olían a cansancio y a esperanza frágil. Lucía se arrodilló, abrazándolo. Su cabello olía a champú de manzana y a lágrimas secas. Te fuimos a buscar al basurero, susurró. Pensamos que te habían llevado. Niebla se sentó, hocico alzado. Los niños le ofrecieron migajas de galleta. Rayo lamió la mano de Lucía, salada, temblorosa. Ella lo miró fijo, aquí no permiten perros. Pero puedes esconderte debajo de mi cama. Es grande, el albergue era un laberinto de pasillos estrechos y habitaciones compartidas. Las paredes olían a humedad y a desinfectante barato. Lucía los guió por una puerta lateral que chirrió como un lamento. Subieron escaleras de madera que crujían bajo las patas. El dormitorio de las niñas era un cuarto largo con literas de metal. Debajo de la cama de Lucía había un espacio angosto, cubierto por una manta raída. Rayo se metió primero, Niebla lo siguió, encogiéndose hasta caber. El olor era a sábanas viejas, a sueños infantiles y a miedo a la noche. Lucía cerró la cortina improvisada, silencio. La hermana Rosa hace ronda a las 10, se quedaron quietos.
Rayo apoyó la cabeza en las patas, inhalando el olor de Lucía que se filtraba por la manta, sudor, jabón, y algo más profundo, soledad. Niebla se acurrucó contra su lomo, su calor era un recordatorio de que ya no estaban solos. La primera noche fue un juego de susurros y sombras. Los niños pasaban de contrabando trozos de pan, agua en vasos de plástico. Rayo lamía las manos pequeñas, marcándolas con su esencia. Niebla veía el cuarto con el hocico, la litera que crujía cuando la niña de arriba se movía, el armario donde guardaban ropa donada, la ventana que daba al patio trasero. Al amanecer, Lucía los sacó antes de la ronda matutina. Los llevó al patio, donde un árbol de limón viejo daba sombra. Allí, Rayo y Niebla esperaban hasta la noche. Los niños jugaban con ellos en secreto, carreras cortas, caricias, cuentos susurrados. Lucía le hablaba a Rayo de su madre, que trabajaba turnos dobles en una fábrica, de su padre, que había desaparecido cuando ella tenía 5 años. Rayo escuchaba, hocico sobre sus rodillas, inhalando el olor a tristeza infantil. Los días se convirtieron en rutina. Rayo dormía bajo la cama de Lucía, Niebla acurrucada a sus pies. Por las noches, los niños formaban un círculo en el suelo y compartían historias. Rayo aprendió sus nombres por los olores. Mateo, el más pequeño, olía a mocos y a leche en polvo. Sofía, la tímida, a libros viejos. Diego, el travieso, a tierra y a chicles robados. Cada uno dejaba su marca en el pelaje de Rayo, una caricia, un susurro, un pedazo de pan, pero el albergue tenía reglas. Una mañana, la hermana Rosa, una monja corpulenta con olor a jabón de lavandería, encontró una croqueta debajo de la cama de Lucía. ¿Quién trajo comida aquí?, preguntó, voz dura. Los niños se miraron. Lucía apretó los labios. Rayo, oculto, sintió el pulso acelerado de la niña. Esa noche, la hermana Rosa hizo una inspección sorpresa. Levantó la manta de la cama. El haz de la linterna iluminó los ojos de Rayo. Perros. Gritó, el caos estalló. Los niños lloraron. Rayo gruñó, protegiendo a Niebla. La hermana Rosa llamó a los vigilantes. 2 hombres con uniformes azules entraron, olor a tabaco y autoridad. Intentaron atrapar a Rayo con una red. Él se escabulló entre las literas, saltando por encima de camas. Niebla lo siguió, guiada por su olor. Salieron al pasillo, bajaron las escaleras a trompicones. En el patio, los niños formaron una barrera humana. No se los lleven, gritó Lucía, pero los vigilantes eran más fuertes. Rayo mordió la red, desgarrándola. Niebla arañó una pierna. Corrieron hacia la puerta trasera, que estaba abierta para la entrega de alimentos. Saltaron al callejón. Detrás, sirenas. No de policía, sino de la perrera municipal. Un camión blanco con jaulas en la parte trasera. Rayo reconoció el olor: desinfectante, miedo canino, eutanasia. Corrieron por calles, cruzando avenidas. Niebla jadeaba, la pata torcida la hacía más lenta. Rayo se detuvo, lamiéndole el hocico. Sigue, gruñó ella. Yo distraigo, Rayo negó con la cabeza. Juntos eran más fuertes. Encontraron un drenaje abierto, olor a agua estancada y ratas. Se metieron, el agua fría les llegó al vientre. Avanzaron en la oscuridad, guiados por el olor de la libertad. Salieron a un terreno baldío, lleno de maleza y basura. Se ocultaron entre neumáticos viejos. El camión de la perrera pasó de largo, rugiendo. Rayo lamió la pata de Niebla, estaba hinchada. Ella gimió, pero no se quejó. Esa noche, durmieron bajo un puente. El río olía a aceite y a algas. Rayo soñó con Lucía, su mano pequeña en su pelaje, su voz susurrando, fantasma. Despertó con el amanecer. Niebla temblaba. Hospital, dijo Rayo con un gemido. Bebé, Niebla asintió. El olor del talco estaba lejano, pero el zapato había quedado allí. Tal vez el bebé aún lo necesitaba. Regresaron al albergue al atardecer. Los niños estaban en el patio, rostros pálidos. Lucía corrió hacia ellos. Los buscan. La hermana Rosa llamó a la perrera otra vez. Rayo lamió su rostro. Lucía lo abrazó fuerte. Vayan al hospital.
Mi tía trabaja allí. Ella los esconderá, les dio un pedazo de papel con una dirección garabateada. Rayo lo olió, tinta, sudor infantil, esperanza. Lo tomó en la boca, salieron corriendo. La ciudad era un torbellino de luces y olores. Cruzaron parques, saltaron cercas. Niebla cojeaba, pero no se detenía. Llegaron al hospital al anochecer. El edificio blanco brillaba bajo reflectores. Rayo olió, el bebé estaba allí, pero también miedo, enfermedad. Entraron por la puerta de servicio, la misma de antes. Pasillos blancos, olor a desinfectante. Rayo guió a Niebla por las escaleras. Subieron al tercer piso. La sala de pediatría estaba en silencio. El bebé dormía en su cuna, conectado a monitores. Los López no estaban. Rayo se acercó. El zapato rosa estaba en la mesita, junto a un osito de peluche. El bebé se removió en sueños. Rayo lamió su manita. El pequeño abrió los ojos, sonrió. El monitor pitó más rápido, una enfermera entró. Vio a los perros, fuera, intentó atraparlos. Rayo tomó el zapato en la boca. Niebla gruñó, bloqueando la puerta. Corrieron. Bajaron escaleras, salieron al patio trasero. La tía de Lucía, una mujer menuda con olor a café y desinfectante, los esperaba, rápido. Susurró. Los escondo en el sótano. Los llevó a un cuarto lleno de cajas de suministros. Olía a gasas y a alcohol. Les dio agua, comida. Cerró la puerta. Rayo se acurrucó con Niebla. El zapato estaba entre sus patas. El olor del bebé era fuerte otra vez. Pero afuera, sirenas. La perrera había llegado. Rayo cerró los ojos. El olor del bebé en su pelaje era su brújula, y el sótano era una jaula nueva. Pero esta vez, tenía a Niebla. Y el zapato. Y la promesa de Lucía. La puerta se abrió de golpe. Luces cegadoras. Redes. Rayo gruñó, protegiendo a Niebla. El zapato cayó al suelo, y en la oscuridad, con el olor del bebé aún en su hocico, Rayo cerró los ojos. El mundo humano era un ciclo de jaulas, pero el amor canino era eterno. La red cayó sobre Rayo como una lluvia de cuerdas ásperas que le quemaban el pelaje. El olor a nylon nuevo se mezcló con el pánico, sudor humano, botas de goma, el hedor metálico de la perrera municipal. Intentó morder, pero la malla le apretó el hocico. Niebla, a su lado, gruñó con una furia ciega, sus dientes rasgaron la red, pero un palo eléctrico la golpeó en el lomo. Un aullido corto, seco, y la perra ciega cayó de lado, temblando. Rayo se retorció, vio el zapato rosa rodar por el suelo del sótano y perderse entre cajas de gasas. El mundo se volvió negro, despertó en una jaula de acero oxidado, el suelo húmedo y pegajoso. El aire olía a orina concentrada, a vómito canino, a cloro barato que no lograba cubrir la muerte. A su alrededor, un coro de gemidos, perros apretados en cubículos de 1 metro, ojos vidriosos, costillas marcadas. Rayo se incorporó, el hombro infectado palpitaba como un segundo corazón. Niebla no estaba. Olfateó la reja, su olor estaba allí, débil, mezclado con sangre y miedo. La habían separado, un voluntario pasó empujando un carrito de metal. Llevaba jeringas y un cuaderno. Rayo presionó el hocico contra los barrotes. El hombre se detuvo, olió a café frío y a compasión cansada. Tranquilo, mestizo, murmuró. Mañana te toca revisión, revisión. Rayo sabía lo que significaba. En el refugio anterior había visto perros salir en bolsas negras. Se acurrucó en la esquina, lamiendo la herida. El sabor era pus y desesperación, la perrera era un laberinto de pasillos grises. Luces fluorescentes parpadeaban, zumbando como insectos moribundos. Cada jaula tenía una historia, un pastor alemán con el lomo lleno de cicatrices de peleas, una caniche miniatura que temblaba sin parar, un cachorro mestizo que lamía el aire, buscando una madre que nunca volvería. Rayo compartía espacio con Tizón, un pitbull negro de orejas cortadas y ojos amarillos. Su olor era a sangre seca, a rin de peleas clandestinas, a dignidad rota pero no destruida. Tizón no habló con palabras. Gruñó bajo,
mostrando un colmillo roto. Rayo respondió con un gemido suave, exponiendo el vientre. No era sumisión, era reconocimiento. Tizón se acercó a la reja compartida, hocico tocando hocico. Intercambiaron esencias. Rayo le dio el rastro del bebé, del talco, de la manta rosa. Tizón le dio el sabor de la arena empapada en sangre, de humanos que apostaban, de noche sin luna. Marca tu espacio, transmitió Tizón con un bufido. Con dignidad. Aunque sea una jaula, Rayo aprendió. Orinó en la esquina, dejó su olor como bandera. Los otros perros lo respetaron. Un labrador viejo, al otro lado, gimió una historia: me abandonaron por mudanza. Como a ti. Rayo lamió la reja que lo separaba. El labrador cerró los ojos. Los días eran un ciclo de hambre y ruido. Comida, croquetas duras que olían a harina. Rancia. Agua, turbia, con sabor a metal. Limpieza, mangueras que salpicaban agua helada, voluntarios que gritaban, quietos. Rayo observaba. Memorizaba horarios, la ronda de la mañana, el camión de eutanasia que llegaba los miércoles, el voluntario joven que canturreaba baladas mientras limpiaba. Una mañana, el carrito se detuvo frente a la jaula del cachorro mestizo al lado. El pequeño olía a leche y a miedo puro. El voluntario abrió la puerta, sacó al cachorro con manos enguantadas. El perrito gimió, patitas en el aire. Rayo se lanzó contra la reja, ladrando con toda su furia. Tizón se unió, un rugido grave que hizo temblar las jaulas. El voluntario dudó, pero otro lo empujó: este está en la lista roja. Enfermo, lo llevaron al fondo. Un pasillo que olía a formol y a final. Rayo arañó la reja hasta sangrar las almohadillas. Tizón presionó su cuerpo contra la pared compartida. Respira, gruñó. Marca. Vive. El cachorro no volvió. Solo quedó su olor, desvaneciéndose como humo. Esa noche, Rayo no durmió. El zumbido de las luces era un lamento. Tizón le enseñó a hablar, con posturas, orejas erguidas para alerta, cola baja para tristeza, un gemido específico para hermano. Juntos, formaron un lenguaje. Rayo le mostró el recuerdo del bebé, lamió el aire como si lamiera una mejilla regordeta. Tizón entendió. Gruñó una historia propia: un niño humano que lo abrazaba antes de las peleas, un olor a chicle y a lágrimas. Al tercer día, un voluntario nuevo llegó. Era una mujer joven, con cabello recogido y olor a hospital. Se detuvo frente a la jaula de Rayo. Lo miró fijo. Luego, sacó un teléfono. Espera, esa mancha en forma de rayo. Sobre el ojo, hizo una llamada. Rayo olfateó, ansiedad, reconocimiento. La mujer se agachó. Rayo, ¿verdad? De los López. El nombre vibró en su pecho como un latido. Se acercó, hocico entre los barrotes. Ella le rascó detrás de las orejas, olor a lágrimas frescas. Voy a sacarte de la lista. Pero primero, vienen ellos. Rayo supo. El olor llegó antes que los pasos, lavanda, estrés, y el talco que nunca se iba. Los López entraron al pasillo de jaulas. Ana llevaba al bebé en brazos. Ahora era un toddler que caminaba tambaleante, con mejillas redondas y ojos curiosos. Carlos empujaba un carrito con pañales. Se detuvieron frente a la jaula. Rayo se quedó quieto. El bebé extendió la manita, gorjeando. Rayo lamió los dedos a través de la reja, sabor a galletas y a hospital. Ana sollozó. Mira cómo lo recuerda. Carlos se arrodilló, voz ronca. Vinimos a ver si podíamos adoptarlo otra vez. El bebé lo extraña. Tiene alergias, pero el doctor dice que quizás fue estrés. Por la separación, Rayo sintió el mundo girar. El olor del bebé era abrumador: talco, sudor infantil, y algo nuevo: miedo a perder. Se acercó más, hocico presionado contra la reja. El bebé metió la mano, agarrando el pelaje gris. Rayo no se movió. Ana abrió la jaula con manos temblorosas. Rayo salió, cojeando. Se sentó frente a ellos. El bebé gateó hasta él, abrazándolo. Rayo lamió su cuello, marcándolo de nuevo. Ana lloraba abiertamente. Carlos carraspeó:
no hay espacio en casa. El apartamento es pequeño. Pero, tal vez en el jardín. Con una caseta, Rayo entendió. Jardín. Caseta. No dentro. No familia. Solo, tolerado. El olor de Carlos era a culpa, pero también a firmeza. Ana lo miró suplicante. Rayo, perdónanos. El bebé rió, tirando de la oreja herida. Rayo gimió, pero no se apartó. Tizón, desde su jaula, gruñó bajo, dignidad. Rayo se soltó con suavidad, retrocedió un paso. Miró a Ana a los ojos. Luego, se giró y volvió a la jaula. La puerta se cerró con un clic, Ana se derrumbó. Carlos la sostuvo. El bebé lloró, extendiendo los brazos. Rayo se acurrucó en la esquina, hocico sobre las patas. El olor del bebé quedó en su pelaje, pero también el de la traición. La voluntaria se acercó. No puede quedarse aquí. Mañana lo sacrifican si no lo adoptan. Carlos negó con la cabeza. No podemos. Salieron. El bebé llorando. Rayo cerró los ojos. Tizón presionó su cuerpo contra la reja. Bien hecho, hermano. Esa noche, la perrera estaba en silencio. Solo el zumbido de las luces y el goteo de un grifo. Rayo soñó con el bebé caminando, con Lucía susurrando, fantasma, con niebla guiándolo por la ciudad. Despertó con un ruido. La puerta del pasillo se abrió. Pasos ligeros. La voluntaria regresó, sola. Traía una correa y una manta. Ven, susurró. Alguien más te quiere. Abrió la jaula. Rayo salió. Tizón lo miró. Vive, gruñó. Rayo lamió su hocico a través de la reja. Luego siguió a la mujer. Pasillos, puertas, el olor a libertad mezclado con desconocido. Salieron a un estacionamiento. Un auto esperaba. Dentro, una mujer mayor, olor a lluvia y a libros viejos. Sube, dijo la voluntaria. Rayo obedeció. El auto arrancó. Detrás, la perrera se desvanecía. Tizón quedó en su jaula, pero su olor a dignidad quedó grabado en Rayo. El viaje fue largo. La mujer conducía en silencio. Rayo se acurrucó en el asiento trasero, lamiendo la herida. El olor del bebé se desvanecía, pero el de la nueva humana era cálido, té de manzanilla, papel, y algo roto que intentaba sanar. Llegaron a una casa pequeña en las afueras. Jardín con rosales, olor a tierra húmeda. La mujer abrió la puerta. Bienvenido, Rayo, lo llevó dentro. Una cama nueva, un cuenco con agua fresca. Rayo olfateó. No había olor a bebé, pero sí a soledad compartida. Se acurrucó en la alfombra. La mujer se sentó a su lado, acariciándole la cabeza. Perdí a mi hijo, susurró. Tú perdiste a tu familia. Tal vez, nos curemos juntos. Rayo cerró los ojos. El olor del bebé era un eco, pero el calor de la mano humana era real. Por primera vez en semanas, durmió sin sueños, y en la perrera, Tizón marcó su jaula con dignidad. El cachorro ya no gemía. El ciclo continuaba. Pero Rayo, en la casa nueva, llevaba el olor del bebé en su pelaje como una promesa que nadie le hizo. La casa olía a lluvia vieja y a páginas de libros que nadie había abierto en años. Rayo entró con la cola baja, las patas aún doloridas por la perrera, y se detuvo en el umbral de la sala. El suelo de madera crujió bajo su peso. Era un sonido distinto al de la casa de los López, más seco, más cansado. La mujer, Elena, aunque él aún no sabía su nombre, cerró la puerta con un clic suave y se arrodilló frente a él. Sus manos olían a té de manzanilla y a lágrimas que no caían. Bienvenido, Rayo, susurró, y su voz tembló como la brisa entre los rosales del jardín. Rayo la olfateó, piel seca, perfume de lavanda desvaída, y debajo, un vacío que olía a ausencia. No había rastro de bebé, ni de talco, ni de la risa juguetona que había sido su brújula. Solo ese hueco, como un cuarto sin puerta. Elena lo llevó a una alfombra tejida en el centro de la sala. Allí había una cama nueva, acolchada, con una manta azul que olía a tienda de mascotas. Rayo la ignoró. Se acurrucó directamente sobre la madera, buscando el crujido familiar. Elena no insistió. La primera noche fue un silencio denso.
Rayo durmió a ratos, soñando con jaulas que se cerraban, con el hocico de Tizón presionado contra la reja, con el llanto del bebé que se alejaba en el auto. Despertó cuando Elena se levantó a las 3 de la mañana. La oyó caminar por el pasillo, abrir el grifo del baño, llorar en silencio bajo el chorro de la ducha. El agua olía a jabón de avena y a pena. Rayo se arrastró hasta la puerta del baño, se acurrucó en el suelo frío, y esperó. Cuando ella salió envuelta en una bata, lo encontró allí. Se sentó a su lado, apoyando la espalda contra la pared. «Tú también perdiste a alguien», dijo, acariciándole la cabeza. «Mi hijo tenía 8 años. Un accidente». Hace 2, Rayo lamió su muñeca, salada, temblorosa. Elena lo abrazó. Su llanto era un río que olía a lluvia interior. Los días se convirtieron en una rutina extraña. Elena trabajaba desde casa, tecleando en una computadora que olía a plástico caliente y a café. Rayo la seguía de habitación en habitación, pero rechazaba la cama nueva. Dormía en el suelo, junto a la puerta de la cocina, o bajo la mesa del comedor. Ella le compró juguetes, una pelota roja que rebotaba, un hueso de goma que chillaba. Rayo los olfateó, los dejó intactos. Elena suspiró. «¿No quieres jugar?» «Está bien», le cocinaba arroz con pollo, le ponía agua fresca en un cuenco de cerámica. Rayo comía, pero sin entusiasmo. El sabor era cálido, pero no era hogar. Por las tardes, lo sacaba al jardín. Los rosales estaban marchitos, el suelo olía a tierra seca y a fertilizante olvidado. Rayo cavaba agujeros sin propósito, buscando el olor del bebé que ya no estaba. Elena lo observaba desde la ventana, taza en mano. Una mañana, trajo una foto enmarcada. Un niño sonriente, cabello castaño, ojos verdes como los de ella. Lo colocó en la mesa del comedor. «Este era Mateo», dijo. Le gustaban los perros. Tenía uno, un Golden Retriever. Murió el año pasado. Viejo, Rayo olfateó la foto, polvo, vidrio, y un rastro lejano de niño humano. Lamió el marco. Elena sonrió por primera vez. «Te pareces a él cuando hace eso», empezó a tratarlo como sustituto. Le compró un collar nuevo, de cuero suave con una placa que decía, «Rayo, Elena». Lo ponía en sus rodillas mientras veía televisión, le hablaba de Mateo, cómo jugaba fútbol, cómo dibujaba perros en sus cuadernos, cómo olía a chicle y a césped recién cortado. Rayo escuchaba, hocico sobre su regazo, pero sus ojos miraban la puerta. El olor del bebé era un eco débil, pero persistente. Una noche, Elena lo llevó a su habitación. La cama era grande, sábanas blancas que olían a suavizante. Intentó subirlo. «Ven, duerme aquí». Como Mateo lo hacía con su perro, Rayo se quedó en el suelo, junto a la cama. Elena suspiró, apagó la luz. En la oscuridad, Rayo oyó su respiración irregular, los sollozos reprimidos. Se arrastró hasta el borde de la cama, apoyó la cabeza en el colchón. Elena extendió la mano, acariciándole la oreja herida. Durmieron así, separados por centímetros de aire y años de dolor. Los días se volvieron semanas. Rayo exploraba la casa, el ático lleno de cajas con ropa de niño, olor a naftalina y a recuerdos, el sótano húmedo con herramientas oxidadas, el jardín donde plantó rosales nuevos, pero que olían a esfuerzo humano, no a vida. Elena lo llevaba al veterinario, le curaron la herida del hombro, le pusieron vacunas. El doctor olió a desinfectante y a compasión. «Es un perro fuerte. Pero lleva trauma». «Dale tiempo», Elena asintió. Compró libros sobre duelo canino. Rayo los olfateó, papel, tinta, y la ansiedad de ella. Una tarde, recibió una llamada. Rayo estaba en el jardín, cavando junto a un rosal. Elena salió al porche, teléfono en la oreja, rostro pálido. «¿El bebé de los López? ¿En el hospital? ¿Alergia grave?». Rayo se tensó. El olor del talco, aunque lejano, vibró en su memoria. Corrió hacia ella. Elena colgó, temblando. «Dicen que está mal. No respiraba bien. Lo llevaron de urgencia». «¿La madre?» «Ana, está destrozada», Rayo gimió, arañando la puerta. Elena lo miró. «Tú lo sabes, ¿verdad? Tú lo sientes». Abrió la puerta.
Rayo salió corriendo. El jardín, la calle, la ciudad. Elena gritó detrás, pero él no se detuvo. El olor del bebé era una brújula rota que de pronto señalaba norte. Corrió por avenidas, cruzando semáforos, ignorando claxones. El hospital estaba a kilómetros, pero el instinto lo guiaba. Llegó al atardecer. El edificio blanco brillaba bajo el sol poniente. Rayo olió, miedo, desinfectante, y el talco mezclado con algo metálico, oxígeno, enfermedad. Entró por la puerta de emergencias, que estaba abierta para una ambulancia. Pasillos, voces urgentes. Subió escaleras de servicio, patas resbalando en el linóleo, tercer piso. Pediatría. El bebé estaba en una sala de aislamiento, conectado a tubos, máscara de oxígeno. Ana lloraba junto a la cuna. Carlos hablaba con el doctor, voz quebrada, no entendemos. Apareció de repente. Dificultad respiratoria. Dice que extraña algo. Rayo se coló por una puerta entreabierta. Se acercó a la cuna. El bebé lo vio, ojos vidriosos. Extendió una manita. Rayo lamió los dedos, fríos, pero vivos. El monitor pitó más rápido. Ana se giró, Rayo lo abrazó, sollozando. Rayo se acurrucó junto a la cuna, hocico sobre la manta. El bebé se calmó, respiración más regular. Carlos se arrodilló, Dios mío. Lo sentimos tanto. El doctor entró, el perro no puede estar aquí. Es contra las normas. Intentaron sacarlo. Rayo gruñó, protegiendo al bebé. Ana suplicó, déjenlo. Mira cómo lo calma. El doctor dudó. Llamó a seguridad. Rayo se soltó, corrió por pasillos. Salió al patio trasero. Elena llegaba en su auto, jadeando. Rayo. Aquí, subió al asiento trasero. El auto arrancó. Detrás, Ana gritaba desde la ventana, gracias. Vuelve cuando quieras. Rayo miró por la ventana trasera. El hospital se alejaba. El olor del bebé quedó en su pelaje, más fuerte que nunca. De vuelta en casa, Elena lo abrazó en la puerta. No vuelvas a asustarme así. Lo bañó con agua tibia, le puso yodo en una nueva herida de la carrera. Rayo durmió en el suelo de la cocina, exhausto. Elena se sentó a su lado, acariciándole la cabeza. Tú salvaste a ese bebé otra vez. Pero, ¿y nosotros? Rayo cerró los ojos. El olor del bebé era su brújula, pero el calor de Elena era real. Por primera vez, durmió sin sueños, y en la noche, con la luna filtrándose por las persianas, Rayo soñó con dos hogares, uno perdido, otro encontrado. El olor del bebé en su pelaje era su brújula, y la casa de Elena era una parada en el camino. La lluvia golpeaba las ventanas de la casa de Elena como dedos impacientes que quisieran entrar. Rayo yacía en su rincón favorito, junto a la puerta de la cocina, donde el suelo de madera crujía con un sonido que ya le resultaba familiar. El olor del bebé, talco, leche, y ahora un hilo de hospital, aún se aferraba a su pelaje gris, mezclado con el jabón de avena que Elena usaba para bañarlo. La mujer estaba sentada a la mesa, taza de té enfriándose entre sus manos. Olía a insomnio, a páginas de libros abiertos toda la noche, a la foto de Mateo que había colocado en la repisa de la chimenea. Hoy no llovió en la ciudad, dijo Elena, voz baja. Pero aquí sí. Como si el cielo supiera, Rayo levantó la cabeza. Elena había vuelto del hospital esa mañana, después de dejar un sobre con dinero para los López y una nota, para lo que necesiten. Rayo lo salvó. No había firmado. Rayo lamió el aire, captando el rastro de Ana en sus zapatos, lágrimas, desinfectante, alivio. Elena lo miró. Tú los quieres más que a mí, ¿verdad? Rayo se acercó, apoyó el hocico en su rodilla. Ella acarició la mancha en forma de rayo sobre su ojo. Sus dedos temblaban. Los días siguientes fueron un equilibrio frágil. Elena intentaba llenar el vacío con rutinas, paseos matutinos por el barrio, donde los rosales empezaban a brotar, tardes de lectura en voz alta, cuentos de perros héroes que Rayo ignoraba, noches en que lo subía a la cama, pero él bajaba al suelo antes del amanecer. Rechazaba la cama acolchada, prefería la dureza de la madera. Elena lo notaba. No soy tu familia, susurraba. Solo,
una parada, Rayo lamía su mano, salada, cálida. Pero sus ojos miraban la puerta. Una tarde, Elena trajo una caja de cartón. Olía a hospital, a plástico estéril. Dentro, el zapato rosa del bebé, devuelto por Ana con una nota: se calma cuando lo huele. Gracias. Elena lo colocó en la repisa, junto a la foto de Mateo. Rayo se acercó, hocico extendido. Inhaló profundamente, talco, sudor infantil, y un nuevo olor, miedo a la muerte. El bebé había estado grave. Esa noche, Elena lloró en la ducha otra vez. El agua caía como un río, olor a jabón y a pena. Rayo se acurrucó fuera del baño, orejas pegadas al cráneo. Cuando ella salió, envuelta en una toalla, lo encontró allí. Se sentó en el suelo, espalda contra la puerta. Mateo también se enfermaba, dijo. Asma. Lo llevábamos al hospital. Olía igual. Rayo apoyó la cabeza en su regazo. Elena lo abrazó, temblando. Durmieron así, en el pasillo frío. Los días se volvieron semanas. Elena trabajaba más, tecleando artículos sobre duelo animal. Rayo la seguía, pero sus paseos se alargaban. Olfateaba el viento. El talco estaba lejos, pero persistente. Elena lo notaba. ¿Quieres ir, verdad?, preguntaba, voz quebrada. Rayo lamía su rostro. Ella sonreía con tristeza. Una mañana, el teléfono sonó. Elena atendió en la cocina, taza en mano. Rayo olió el cambio antes de las palabras: ansiedad, hospital, urgencia. ¿El bebé de los López? ¿Otra vez? Posible alergia grave. Colgó, pálida. Rayo se tensó, arañando la puerta. Elena lo miró. Está en el hospital. Dicen que no responde a nada. Solo llora. Pide algo. Rayo gimió, un sonido gutural. Elena abrió la puerta. Él salió corriendo. La lluvia había cesado, pero el aire olía a tierra mojada y a tormenta lejana. Corrió por calles conocidas, el parque donde había sido fantasma, el albergue donde Lucía lo esperaba, el basurero donde Niebla le enseñó a mapear. El hospital estaba a kilómetros, pero el instinto lo guiaba. Llegó al atardecer. El edificio blanco brillaba bajo nubes grises. Rayo olió miedo, oxígeno, y el talco mezclado con algo metálico, sangre, quizás. Entró por la puerta de emergencias, que estaba abierta para una camilla. Pasillos, voces urgentes. Subió escaleras de servicio, patas resbalando en el linóleo. Tercer piso. UCI pediátrica. El bebé estaba en una sala de aislamiento, conectado a más tubos que antes. Ana lloraba junto a la cuna. Carlos hablaba con doctores. Rayo se coló por una puerta entreabierta. Se acercó a la cuna. El bebé lo vio, ojos vidriosos. Extendió una manita. Rayo lamió los dedos, fríos, débiles. El monitor pitó más rápido. Ana se giró. Rayo lo abrazó, sollozando. Rayo se acurrucó junto a la cuna, hocico sobre la manta. El bebé se calmó, respiración más regular. Carlos se arrodilló. Dios mío. Lo necesitamos. El doctor entró. El perro no puede estar aquí. Es contra las normas. Intentaron sacarlo. Rayo gruñó, protegiendo al bebé. Ana suplicó: déjenlo. Mira cómo lo salva. El doctor dudó. Llamó a seguridad. Rayo se soltó, corrió por pasillos. Salió al patio trasero. Elena llegaba en su auto, jadeando. Rayo. Aquí, subió al asiento trasero. El auto arrancó. Detrás, Ana gritaba desde la ventana: vuelve. Por favor. Rayo miró por la ventana trasera. El hospital se alejaba. El olor del bebé quedó en su pelaje, más fuerte que nunca. De vuelta en casa, Elena lo abrazó en la puerta. No vuelvas a asustarme así. Lo bañó con agua tibia, le puso yodo en una nueva herida de la carrera. Rayo durmió en el suelo de la cocina, exhausto. Elena se sentó a su lado, acariciándole la cabeza. Tú salvaste a ese bebé otra vez. Pero, ¿y nosotros? Rayo cerró los ojos. El olor del bebé era su brújula, pero el calor de Elena era real. Por primera vez,
durmió sin sueños, y en la noche, con la luna filtrándose por las persianas, Rayo soñó con 2 hogares, uno perdido, otro encontrado. El olor del bebé en su pelaje era su brújula, y la casa de Elena era una parada en el camino, pero al amanecer, Elena recibió otra llamada. Rayo despertó con el olor de la ansiedad. «Es el hospital», dijo ella, voz temblorosa. «El bebé está peor. Dicen que quizás no sobreviva. Ana pide que vengas». Una última vez, Rayo se levantó, arañando la puerta. Elena abrió. Él salió corriendo. La ciudad estaba oscura, pero el olor lo guiaba. Corrió por avenidas, cruzando semáforos, ignorando claxones. El hospital estaba cerca, llegó al amanecer. El edificio blanco estaba en silencio. Rayo olió, muerte inminente, talco, llanto. Entró por la puerta de servicio. Pasillos vacíos. Subió al 3er piso, la sala de aislamiento. El bebé estaba pálido, conectado a máquinas que pitaban lento. Ana y Carlos estaban allí, demacrados. Rayo se acercó. El bebé abrió los ojos, débil. Rayo lamió su manita. El monitor pitó más rápido. Ana sollozó. «Gracias por venir». Rayo se acurrucó junto a la cuna. El bebé extendió la mano, tocando la mancha en forma de rayo. Respiró más calmado. Los doctores entraron, pero no lo sacaron. Dejaron que se quedara. Horas después, el bebé durmió. Rayo no se movió. Elena llegó, autorizada por Ana. Se sentó en el suelo, junto a Rayo. «Quédate cuanto necesites», dijo. Rayo cerró los ojos. El olor del bebé era su brújula, y el hospital era el final del camino. Pero el amor canino era eterno, y en la quietud de la sala, con el pitido lento de las máquinas, Rayo se quedó. El olor del bebé en su pelaje era su brújula, y la mano de Elena en su lomo era un puente entre 2 mundos rotos. La sala de aislamiento olía a plástico estéril, a oxígeno forzado y a un talco que ya no era dulce, sino metálico, como si el miedo lo hubiera oxidado. Rayo no se movió del suelo junto a la cuna. Sus patas delanteras cruzadas, el hocico apoyado en la barandilla baja, inhalaba cada exhalación débil del bebé. El niño, ya no era un bebé, sino un toddler pálido con tubos en la nariz, tenía los ojos entrecerrados, pero cuando Rayo lamía sus dedos, los abría un poco más. El pitido del monitor era un latido lento, constante, como un tambor lejano que anunciaba el final de una casa. Ana estaba sentada en la silla de plástico, la cabeza apoyada en el borde de la cuna, el cabello pegado a la cara por lágrimas secas y frescas. Carlos había salido a buscar café, sus pasos resonaban en el pasillo como un eco vacío. Elena permanecía de pie junto a la puerta, brazos cruzados, olor a lluvia y a libros viejos. No hablaba. Solo observaba. Rayo sentía su mirada como un peso cálido en el lomo. El doctor entró a las 7:30. Bata blanca, olor a desinfectante y a cansancio de guardia doble, se estabilizó durante la noche, dijo en voz baja. «El perro, lo mantiene calmado. Pero necesitamos hablar de opciones». Ana levantó la cabeza. Sus ojos estaban rojos, hinchados. «¿Opciones? Trasplante de médula. Es riesgoso. El donante ideal sería un hermano, pero no hay. O un perro terapéutico certificado. Pero miró a Rayo, no lo está». Rayo no entendió las palabras, pero captó el tono final. Se incorporó, lamió la mejilla del niño. El pequeño sonrió débilmente, un hilo de baba en la comisura. Ana lo abrazó a través de la barandilla. «Rayo es familia», susurró. «Él lo sabe». El doctor suspiró, salió. La puerta se cerró con un clic suave. Horas después, el sol entró por la ventana alta, dibujando rayas doradas sobre el linóleo. Rayo no se movió. Elena se acercó, se arrodilló a su lado. Le rascó detrás de las orejas. «Puedes irte cuando quieras», dijo. «Te abriré la puerta». Rayo la miró. Sus ojos dorados reflejaban la cuna, el niño, el olor que lo había guiado desde el primer día. No se movió. Carlos regresó con 3 vasos de café. Uno lo dejó en la mesita, sin tocar. Se sentó en el suelo, espalda contra la pared. «Nunca debimos entregarlo», dijo, voz ronca.
pensamos que era lo mejor. Por seguridad, Ana no respondió. Solo acarició la cabeza del niño, luego la de Rayo. El perro lamió sus dedos, salados, temblorosos. El mediodía trajo visitas. Lucía llegó con su tía, la enfermera del hospital. La niña olía a albergue, a jabón barato y a esperanza. Corrió hacia Rayo, fantasma, lo abrazó fuerte. Rayo lamió su rostro. Lucía miró al bebé. ¿Es él? ¿El que buscabas? Rayo gimió bajo. Lucía sacó de su mochila el sonajero de plástico, el mismo que había encontrado en el parque. Lo agitó. El bebé abrió los ojos, sonrió. El monitor pitó más rápido. Lucía lo dejó en la cuna, para que no te olvide, se fue llorando. Elena la acompañó al pasillo, la tarde fue un borrón de pitidos y susurros. Rayo durmió a ratos, hocico sobre la manta del niño. Soñó con Niebla guiándolo por basureros, con Tizón marcando dignidad en la jaula, con el vendedor de elotes que le dio un maíz caliente. Despertó cuando Ana cantó una nana, voz quebrada. El niño durmió. Al atardecer, el doctor volvió con papeles. Firma aquí si autorizan la presencia del perro. Terapia no convencional. Responsabilidad suya, Ana firmó sin leer. Carlos también. Elena observó, sin decir nada. La noche cayó. Las luces de la sala se atenuaron. Solo el pitido del monitor y la respiración del niño. Rayo no se movió. Elena trajo una manta del auto, se acostó en el suelo junto a él. Su calor era diferente al de Ana, pero real. Rayo apoyó la cabeza en su brazo. A las 3 de la mañana, el niño despertó. Lloró débilmente. Rayo lamió su mano. El llanto cesó. Ana durmió en la silla, cabeza sobre la cuna. Carlos en el suelo, al otro lado. Rayo cerró los ojos. El olor del bebé cambió. Ya no era miedo. Era hogar. Pero Rayo sabía que los hogares humanos eran temporales. El amanecer trajo al doctor de nuevo. Milagro, dijo. Los niveles subieron. El perro lo estabilizó. Podemos intentar el tratamiento. Ana lloró. Carlos abrazó a Rayo. Elena sonrió, lágrimas en los ojos. Días después, el niño salió de UCI. Rayo lo acompañó hasta la sala común. Los López lo miraron. ¿Vienes con nosotros?, preguntó Ana. Rayo se acercó, lamió la mano del niño. Luego se giró hacia Elena. Ella abrió la puerta. Rayo salió al pasillo, no miró atrás. En casa, Elena lo esperaba con la puerta abierta. Rayo entró, se acurrucó en su rincón. Ella se sentó a su lado. Tú eliges, dijo. Rayo cerró los ojos. El olor del bebé estaba en su pelaje, pero también el de Elena, el de Lucía, el de Niebla, el de Tizón. Todos eran su mapa, y en la quietud de la casa, con el crujido de la madera y el olor a té de manzanilla, Rayo durmió. El amor canino no entiende el tiempo humano. Solo late. Y late. Y late.